Aquí pueden observar cómo está la tormenta de nieve aquí en Viena, Virginia. Ya empezó desde ayer y el día de hoy va a estar todo el día nevando hasta las 10 de la noche, creo. Miren ahí. Dicen que esta es la tormenta más pesada que han tenido en varios años. Esta. A cañón. En total van a ser como 40 pulgadas. Se esperan en las próximas horas. Reportando para ustedes Alberto Tinoco Guadarrama, Noticiero de Televisa.